Les poissons, oh là là. Voilà. तेरी है क्या क्या Dans l'eau. Ah, elle est là. T'as vu comme ça fait la roi. C'est déjà la main. Eh, putain, toi, elle est bloquée. Hein.
Yo vengo de Valencia. Yo vengo de Valencia. ¡Tú eres alto! Ya verás, no, si todavía no he terminado, ya verás. Ahora viene otra café. Ahora viene lo más fuerte ya. Venga. Estoy cogiendo la mitad de la palmera. Qué miedo. Ahora va a empezar otra callada. Wow. Qué bonito. Ay, qué miedo. Madre mía, qué bonito. ¿Qué va a caer? Qué miedo, ¿eh? ¿Va a caer? Tía, que se ha caído. You're beautiful. Beautiful, bro, beautiful. Oh. खजूर बन गए खजूर खजूर